Он Wi-Fi их не видит же? Нет, он видит. Паян ӗнтӗ пирӗн питӗ пысӑк пуян программа. Халӗ эпир каятпӑр Анкарана. Анкарара пирӗн Ататюрк мавзолейне ҫитсе чечек кӑшӑлӗсем хумалла. Кайран Алпарслан Тӳрккеш вилтӑприсене, кайран Али вилтӑприсене, кайран МХП партисенче пире йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнта уҫатпӑр эпир мӗне хамӑр ларӑва. Вара унта кайран питӗ пысӑк уяв концерчӗ пулать. Халӗ эпир тӗл пултӑмӑр юлташсемпе, юнашарах Янгурчипе, Янгурчипе салам калать чӑвашсене. Здравствуйте, салам всем моим чувашским сестрам и братьям. В Дагестане очень ваш прошлогодний приезд до сих пор не забыли, тепло вспоминает. Вспоминает, что где-то в ранние века жили на одной территории, жили по соседству. Одна культура, один язык. Так случилось, что мы немножко России, но мы всегда тепло вспоминаем о вас, наших турских братьев. Передаем вам пламенный привет от нагайцев Дагестана, от тех людей, которые вы встречали там. Все они вас помнят и приглашают вас, чтобы побыли еще раз. Тепӗр ҫул Кавказа кайма хальлӗхе палӑртса хутӑмӑр. Пире чӗнеҫҫӗ унта, пире кӗтеҫҫӗ. Хатӗрленӗр. Пойдем там приезжать. Şey falan gönderdim size birkaç kere. Çevireyim. Ne? Daral yok. Мы представляем Азербайджан. Сколько у вас человек? Азербайджан neçə adamımız var? Altı. Шесть человек нас. Шесть человек, которые приехали из нашего родного города Баку. Как вас зовут? Nurcan. Nurcan Samedova. Türkiye delegasyonu aynı zamanda DTGB'nin Orta Doğu koordinatörüyüm. Erdem Utku Eke adım. Yok kalsın diyelim. Original. Kalsın peki. Türkiye'den katılıyoruz. 5 kişiyiz. Çuvaşistan'a yürek dolusu selamlar. Teşekkür. Наша Rica Нигяр. ederim. Я Нигяр, переводчик с русско-турецкого Азербайджана. Anıtkabir'de olurdu 10.30'da. İnşallah. Onun bir əlavə ücrəti var imiş, değil mi? 10.30'da Anıtkabir'de olmamız gerekiyor. Bəli, köynəkləri yükləmək lazımdır. Soruşaq. Vallahi acayip tek işte. Bir bakalım, bir bakalım. собрались здесь для того, чтобы провести наш 11 Совет лидеров. В этом году исполняется 20 лет со дня создания Международного объединения тюркской молодежи. В связи с этим в Анкаре с 17 по 19 пройдет наш Совет лидеров. Сегодня 17 мая 2012 года. И мы сейчас направляемся от пригорода Анкары Кызылджахамам в саму Анкару для участия на мероприятиях, посвященных 20-летию МОТЭ. Первым, что мы сделаем, мы посетим мавзолей Ататюрка. И наш этот официальный визит закончится примерно через час-полтора. Дальше мы, наверное, посетим могилу знаменитого тюркиста Алпарслана Тюркеша и уже посмертно нашего близкого друга и незабываемого соратника Али Özайдына. Али Özайдын в свои годы создал музей, можно сказать, коллекцию, великую коллекцию древних музыкальных инструментов со всего тюркского мира. Мы посетим также этот музей и дадим честь этому человеку, памяти этого человека. В 3 часа у нас начинается торжественное мероприятие с возложением венка мемориалу жертв памяти Ходжалинской трагедии, а также мы будем поминать жертв крымского народа 1944 года, когда в 1944 году, 18 мая, они были депортированы из родных земель в другие части Советского Союза. В 4 часа примерно у нас начинается фотовыставка фотографий о проделанной работе в течение 20 лет МОТМ. А 5 часов уже у нас заседание, открытие заседания. Час-полтора пройдет заседание, выступления будут на высоких уровнях, а потом мы все дружно вместе пройдем в зал банкета, где будем слушать великую тюркскую музыку при исполнении таких великих наших певцов, как Джилтистан Нагашева, Асланбек Султанбеков и другие, Джавид Табризли и так далее. Программа наша закончится примерно в 9 часов вечера. Попрощавшись со всеми нашими друзьями в Анкаре, мы вернемся в Кызылджахамам, отель Акасия Термаль. В начале открытия торжественного заседания 5 часов. Первым выступит наш многоуважаемый председатель МОТМ Акрам Абдуллаев. Мы сделали такое решение, приняли такое решение. В конце своего выступления он на азербайджанском тюркском языке выскажет знаменитые слова Петра Хузангая, произнесенные им в его стихотворении «Были мы, есть и будем». Он это скажет на тюркском языке. Но мы не будем сидеть там как слушатели, а будем выступать вместе с ним и все хором встанем и скажем «Эперпулна, пу буратлы». Ha, o bayrağa kadar Uğur Bey dedi ki, giriş yaptıktan sonra ta bayrağa kadar gidin. Alo, duyuyor musun bunu? Ha, işte bayrağa kadar. Herhalde işte otobüsü burada bak gösteriyorlar size de herhalde. Evet. Buraya kadar getiriyor. Aha, tamam bakalım nereye kadar. Sanırım o tarafta bayrak var ya, oraya kadar gideceğiz. Yani. Protokolün olduğu tarafa geçiyoruz. Doğru. Тӑванӑмӑрсем эпир ӗнтӗ Турцире чи хисеплӗ ҫыннӑн мавзолейӗнче. Вӑл Ататюрк, чӑвашла ӗнтӗ вӑл тӗрӗк халӑхӗсен ашшӗ шутланать. Эпир ӗнтӗ ӑна хисепленине, юратнине пӗлтерсе халь чечек кӑшӑлӗ хуратпӑр пӗтӗм тӗрӗк ҫамрӑкӗсен ячӗпе. Эпир ӗнтӗ халь кунта Турккӑ Республикин ялавӗ патӗнче тӑратпӑр. Ҫак ялавӑн ӗнтӗ флагштокӗ вӑл мрамортан тунӑ. Вӑл питӗ йывӑр, вӑл хӑйне хӑй кӑна ҫакӑнта тытӑнса тӑрать тата хӗвеле май ҫаврӑнса тӑрать яланах. Питӗ тӗлӗнмелле хитре вырӑн, питӗ тӗлӗнмелле асамлӑ, чаплӑ церемони пулать. Sayın Başkan. Günaydın. Yetersen. В данный момент мы находимся в мавзолее Ататюрка. Этот мавзолей был построен не сразу после смерти самого Ататюрка в 1938 году, а через, можно сказать, 15 лет. Мавзолей состоит из зеленых насаждений вокруг, собственно, самого мавзолея. В данном мавзолее сейчас находится на самом деле могила и не только Ататюрка, но вот напротив меня могила второго президента Турецкой Республики Исмета Инönü. Ататюрк, он родился в конце 1800-х годов и служил в османской армии долгое время. В 13 году он был военным руководителем в Чанаккале, где они, можно сказать, выиграли битву союзнических армий во главе с Англией. В 18-19 годах в Турции, к сожалению, после Первой мировой войны происходили события, которые можно назвать интервенцией других стран на территорию Турции. Тогда еще не было республики. Турция была Османской империей. 19 мая 1920 года Ататюрка отправляют в Самсун для того, чтобы начать освободительное движение. Он, высадившись 19 мая в Самсуне, произносит следующие слова. Дорогие друзья, мы все знаем, какое у нас бедственное положение в стране. Но мы уверены, что при помощи силы духа нашего народа и наших солдат мы сможем построить новую демократическую свободную страну. Длится примерно 3 года война по освобождению Турции от интервенции и заканчивается в 23 году провозглашением Турецкой Республики. Столицей выбирается Анкара, хотя до этого был Стамбул. И Анкара с тех пор начинает расти как политический, культурный, экономический центр Турции. Ататюрк, на самом деле, его зовут Мустафа Кемал. Имя Ататюрк означает «отец всех тюрков мира». Ему это дали название, имя дали ему посмертно. Дело в том, что все, что он делал, делал ради своей нации. Он так и говорил: телом своим я, конечно же, Мустафа Кемал, но духом своим я простой, но возвеличенный тюрк. И в этом смысле я очень рад, что являюсь членом такого великой нации, как тюрки. Мы думаем, что все-таки путь, который начертил Ататюрк, он может быть и должен быть использован со стороны многих тюркских народов мира и особенно независимых стран Тюркского Союза. Хвала и честь Ататюрку. Октябренок, пионер организаци кӗнӗ чухне, паллах, пурте ӗмӗтленнӗ Мускава кайса Ленин мавзолейӗнче пулса курасчӗ тесе. Вот Турцинче пурӑнакан кашни пӗчӗк ачан тата кашни пысӑк ҫыннӑн, аслӑ ҫыннӑн тата ытти ҫӗршывсенче пурӑнакан тӗрӗк ҫыннисен, паллах, ҫакӑн пек шухӑш пур. Анчах та вӗсем Ататюрк вилтӑпри ҫине ҫитсе Ататюрк мавзолейне курса ӑна ӗнтӗ чыс тӑвасшӑн. Вот ман хыҫра Ататюркӑн мавзолейӗ, унта унӑн вилтӑпри. Тӗрӗссипе каласан, эп кунта иккӗмӗш хут. Пӗрремӗш хут та пӑлханнӑччӗ, паян та пӑлханатӑп, мӗншӗн тесен Ататюрк вӑл чӑннипех те тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ ҫын. Хӑйӗн халӑхӗшӗн вӑл тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ туса хӑварнӑ. Ататюрк тӑрӑшнипе ӗнтӗ Турци вӑл Европа ҫулӗ ҫине тӑнӑ. ислам тӗнӗнчен кӑшкӑна пӑрӑнса темелле-и е ислам тӗнӗ ҫине тайӑнсах, анчах та Европӑри демократири хальхи вӑхӑтри пурнӑҫпа пурӑнма ӗмӗтленнӗ вӑл хӑйӗн халӑхне. Хӑш-пӗр чухне ҫав ӗмӗте хӑватлатас тесе тен вӑл васкатнӑ та пуль ҫӗршыва. Анчах та хальхи вӑхӑтра Ататюрк тӑрӑшнипе Турци демократи шайӗнче Европӑна кӗрекен ытти тӗрӗк халӑхӗсемпе патшалӑхсене ырӑ тӗслӗх кӑтартса тӑракан ҫӗршыв пулса тӑрать ӗнтӗ. Ҫакӑнта сулахай енче Ататюрк тӗрӗк ҫамрӑкӗсене халалланӑ сӑмахсене ҫырса хунӑ. Унта ҫапларах ҫырнӑ терӗҫ эп хам турккӑлла лайӑх пӗлместӗп. Тӗрӗк ҫамрӑкӗ, манса ан кай. Хуть те хӑҫан та эсӗ демократи шайӗнче пулма тӑрӑш, уншӑн кӗреш. Ҫак кӗрешӳре эсӗ тӑр пӗччен тӑрса юлсан та, сана шаннӑ юлташусем сутсан та, эсӗ нихҫан та пӗччен пулмӑн. Мӗншӗн тесен сан юн тымарӗнче ҫӑра тӗрӗк юнӗ юхать. Ҫав ҫӑра тӗрӗк юнӗ сана хуть те мӗнле йывӑр вӑхӑтра та пулӑшӗ. Хуть те мӗнле парӑнас тенӗ вӑхӑтра та вӑл сана парӑнтармӗ. Вӑл сана яланах вӑй-хӑват парса тӑрӗ. Анчах эсӗ те ҫак юна ан сут, ӑна ан пӑтраштар, ӑна ан пӑс тени. Питӗ тӗлӗнмелле кирлӗ сӑмахсем. Чӑнах та пирӗн хамӑрӑн юна усрамалла. Ӑна тӗрлӗ йышши шӗвексемпе, тӗрлӗ йышши тӗтӗмсемпе, тӗрлӗ йышши сӗрӗмсемпе пӑсмалла мар. Мӗншӗн тесен пирӗн юн тымарӗнчи юн ӗнтӗ вӑл, тавтологи пулать, каҫарӑр, пирӗн тымарсем юхакан юн. Унта тӗлӗнмелле вӑйлӑ генӑсем. Пирӗн халӑхӑн пиншер-пиншер ҫул хушши пыракан истори, чӑтӑмӗ, ӗҫченлӗхӗ пурте ҫав юн тымарӗнче. Ҫавӑнпа та, паллах, пирӗн ҫав юна упрамалла. Тата хамӑр хыҫҫӑн тата нумай-нумай ҫын тӗрӗс нумай-нумай ҫын тымарӗнче ҫак юн юхсах тӑтӑр вӑл, пирӗн халӑх нихӑҫан та ан пӗттӗр. Ҫапла пултӑр. Çekmedi herhalde. Tamam. Peki. Kızılcahamam'a da gelecek mi? Siz de böyle alalım. Çizgiye gerisini. Buyurun siz de. Sizler de buyurun. Buyurun. Marş. Foto. Kim gelsin? Ben de gelsin. Dede uyarsan dede. Evet gelin böyle. Geçelim bu. Evet. Buyurun ve şuradan çekeceksiniz. Gelin arkadaşlar. Aha. Acısı bir, mutluluğu bir, hedefi bir, ülküsü bir nesilleri bir araya getirmek arzusundadır. Bu amaçla Türk dünyasının 30 aşkın coğrafyasından 40'tan fazla üye teşkilatlarıyla düzenlenmiş olduğu 11. Başkanlar Toplantısı ve 20. Kuruluş Yıl kutlamaları dolayısıyla huzurunuzda bulunuyoruz. Bugün burada bulunan Türk dünyasının her köşesinden gelmiş olan gençler olarak aziz hatıranız önünde saygıyla eğiliyor, sizlerin açtığı yolda Türk dünyasının birliği ve geleceği için çalışma azmini bir kez daha bu vesileyle tekrar ediyoruz. Nur içinde yatasınız. Tören bitmiştir. Sağ ol. Müziği size başlayabilirsiniz. Gelene kadar. Tamam. Больно заманчивые условия, когда Галлиполи. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Турци пӗлетӗр вӑл Германипе пӗрле пулнӑ. Вара Антанта ҫӗршывӗ, уйрӑмах ӗнтӗ Англи, Турцине хӑвӑртрах пӑхӑнтарас тесе вӗсем вара Стамбула илес тесе ӗнтӗ 1915 ҫулта Англисен ӗнтӗ тинӗс ҫар флочӗн пуҫлӑхӗ Уинстон Черчилль пулнӑ. Вара унӑн ҫемье идея ҫуралать. Енчен те Истанбула, Турци тӗп хулине ун чух вӑхӑтра ӗнтӗ илсен, Турци тӗп хули илме Дарданеллы урлӑ каймалла пулнӑ, пролив урлӑ каймалла пулнӑ. Дарданеллы проливӗ ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ ӑна хӳтӗленӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем Галлиполи ҫине десант антарсан те Турция лешӗн пулнӑ. Вот ӗнтӗ эпир халь музейрен тухрӑмӑр. Мавзолейран эпӗ ӗнтӗ калама каласа пама пуҫланӑччӗ ҫав Галлиполи патӗнчи ҫапӑҫу пирки пире чарчӗҫ юрамасть иккен ӳкерме. Эпир ӗнтӗ хуҫасен саккунӗсене пӑхӑнмалла паллах пирӗн. Вот Уинстон Черчиллӗн вара ҫакӑн пек план ҫуралать. Енчен те акӑлчан ҫарӗ, Антанта ҫарӗ Турцин тӗп хулине Истанбула илсен, вара Турцине пӑхӑнтарма та пулать. Вара ӗнтӗ иккӗн пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине вӗсем ҫӗнтерме пултаратпӑр тесе пысӑк десант яраҫҫӗ карапсемпе. Анчах та Стамбула илме питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесен Стамбула вӑтам ҫӗр тинӗсӗнчен кӗрес тесен малтан Дарданелли урлӑ иртмелле. Кайран Мрамор тинӗсӗ, кайран Босфор, кайран тин кӑна вара пулать Стамбул. Ҫавӑнпа та Дарданелли урлӑ карапсем тӳрех кайма пултарайман. Мӗншӗн тесен Дарданелли пролив вӑл хӗсӗк пролив. Икӗ енчен те тӗлӗнмелле вӑйлӑ тупӑсем тӑнӑ. Ҫавӑнпа та малтан ҫав Галлиполи текен ҫурутрава илмелле пулнӑ. Енчен те Галлиполи текен ҫурутрава илнӗ пулсан, вара ҫав ӗнтӗ пушка тупӑ батарейисене аркатнӑ пулсан, паллах, вара Истанбула илме питӗ ҫӑмӑл пулать ҫак ачасене. Вара вӗсем ҫак Галлиполи ҫине питӗ вӑйлӑ пысӑк десант яраҫҫӗ, нумай карапсем, Пӗрремӗшӗнче вӗсем ҫӗнтереҫ те. Каласа параҫ ӗнтӗ, турккӑ ҫарӗ чакать каялла. Вара вӗсене хирӗҫ Ататюрк полковник вӗсе чарать те, хӗҫне туртса кӑларать те калать, сирӗн е ҫакӑнта вилмелле, е ҫӗнтермелле. Хыҫалта пире валли ҫӗршыв ҫуккӑ теҫҫӗ. Вара Ататюрк ертсе пынипе турккӑсем атакӑна кайса ҫыран ҫине хӑпарнӑ тӑшмансене ӗнтӗ, вӗсем вара каялла тинӗсе ывӑтаҫҫӗ. Вара кайран ӗнтӗ унта тата ҫар килет, турккӑ ҫарӗ килет, вӗсем окопсем чаваҫ, блиндажсем тӑваҫ, пушкӑсем илсе килеҫҫӗ. Вара 1915 ҫултан пуҫласа ҫулталӑк ытла акӑлчансем хум хыҫҫӑн хум пек ӗнтӗ унта карапсем килсе антараҫҫӗ десант, ҫынсене ҫынсем пӗтеҫҫӗ икӗ енчен те, акӑлчансем те вилеҫҫӗ, турккӑсем те вилеҫҫӗ. Унта пӗр-пӗрне ҫара аллӑн ҫапӑҫни те пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, пӗрремӗш тӗнче вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек хӑрушӑ ҫапӑҫу ниҫта та пулман та пуль. Анчах та темле тӑрӑшсан та Антанта ҫарӗ вара Галлиполине малалла каяймасть, турккӑ ҫарне ҫӗнтереймест, вара вӗсем Истанбула туртса илеймеҫҫӗ. Вӑл ҫавӑн ҫинчен те шӑп та лӑп ҫав ҫапӑҫу пирки унта хаярлӑхне унта кӑтартса панӑ ҫак панорамӑра. Унта куратӑр, хӗрарӑмсем те пулӑшаҫҫӗ турккӑ ҫарне, ачасем те пулӑшаҫҫӗ. Ну, тӗлӗнмелле хумхантаракан, чуна ҫӳҫентерекен питӗ вӑйлӑ мавзолей паллах. Кайран ӗнтӗ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн Турцине интервенци пулать. Вунтӑватӑ ытла ҫӗршыв ҫарӗ тапӑнса кӗреҫҫӗ. Вара ҫав ҫарсене хирӗҫ Ататюрк, ун чухне вӑл генерал та патне ҫитет, пӗтӗм Турци халӑхӗсене пуҫтарса курултайсем ирттерсе ялсенче ҫӗнӗрен ҫар пуҫтарать. Ҫав ҫар вара вунтӑватӑ патшалӑх ҫарне ҫӗнтерсе никама пӑхӑнман Турци Республикине туса хурать. Ҫак ӗҫре ҫакна каламалла, пӗрремӗш утӑмсенче, 1918-мӗш, вунтӑххӑмӗш ҫулсенче Турцине тата Ататюрка питӗ нумай пулӑшать Ленин тата Совет Российи. Вӗсене вӑхӑтра вӗсем питӗ ҫывӑх туссем, юлташсем пулнӑ. Унта та революци, кунта та революци. Тен калаҫҫӗ, хӑй вӑхӑтӗнче Ленин пулӑшман пулсан Ататюрка паллах вунтӑватӑ ытла ҫӗршыва ҫӗнтерме йывӑр та пулнӑ пуль тетчӗ. Вот ҫав пек халь ӗнтӗ Турци пӗлетӗр, куратӑр, тӗлӗнмелле вӑйлӑ аталаннӑ ҫӗршыв, ҫирӗппӗн демократи ҫулӗ ҫинче тӑрать. Пирӗншӗн тата нумай-нумай ҫӗршывсемшӗн вӑл ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Русская нация гордится своим основателем республики, тем, что он сделал для нее, что невозможное совершил практически, освободил страну от нескольких агрессоров, которые захватили ее. Почитают свою историю, показывают пример своему населению и всем другим народам, как надо любить свою родину, что надо для этого делать.